February ni 14 zinglei phungchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he Chinland cozah ralkap le ṭangṭi phu hna nih Kalay le Gangaw karlak i sac ralhrang sakhan an lakmi le hriamnam an lakmi pawl kong update tuah kho kan i zuam lai. Cun nizan online chung ah a lar tukmi CNA le CNF hna nih bank zuar ding an phur i an tlaih hna timi thawngpang kha fianternak ka van tuah lai. CNA an si tak maw, CNF an si tak maw, Chinland cozah member an si maw timi fianternak ka tuah lai. Cun ZRA nih sakhan an lakmi kong he pehtlai in zei bantuk sakhan dah a si timi fianternak kan tuah lai i Cun Matupi, Matupi lei Chin Brotherhood chung Matupi CDF Brigade 1 nih Chinland cozah meeting kal ai timmi hna Chinland cozah chung meeting kal ai timmi hna lam an kham hna kong le an kam hning karlak an dirhmun update ka van tuah lai cun Kalay lei zeitluk dah Zack fighter nih a ṭhuat hna i bom a thlak hna le drone an hman timi kha update ka van tuah ṭhan lai. Yeah. Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin kan YouTube channel ah na um rih lo i kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe na tuah ve. Subscribe na tuah ahcun nifatin Chinram ah Kawlram ah ram hnihnak ram thumnak ah thawngpang a cangmi le mipi nih theih awk tlakmi kan chim peng. Mah vialte kha na subscribe na tuah ahcun na phone ah automatic a lut lai i nangmah nih kawl hau ti lo in na hmuh khawh peng lai timi kha ka van chim duh. Mi cheukhat nih Laimi thawngchimmi pawl le information thawngpang kan petu cu Falam he nan lo lo. Falam lei cu nal te an chim i rangpi an kalpi an ti. Kannih cu Falam kan si lo. Hakha kan si. Zeidah ka chim duh ti ahcun annih lei bantukin rangpi kan chim kho ve lo nain kannih kan chimmi cu thawngpang dikmi le hmanmi tu kha duhsa tein le kan thiam lo bu in le kan pal lo bu tein nan sinah thawngpang kan i thanh pengmi hna a si. Cucaah rak na kan theithiam lai zong kan i nawl hna. A nal tukmi kan si lo, a nal tuk in bia chim zong kan thiam lo caah thawngpang kha sining tein duhsa tete in step by step in nan sinah kan phuan tawnmi a si timi kha bia ṭhia chim ka van duh chih. Asiahcun thawngpang chung ka lut lai i a pakhatnak ah Chinland cozah ralkap nih February ni 11 zan nazi 12 in Kalay le Gangaw karlak operation kahdohnak an thawk cang timi kha mipi sinah kan phuan i mi kahdohnak an thawk ni in Feb an an zan ah 11 i an thawk 12 an thawk i chun nitlak zangkhua dei an kap. I February ni 11 i an thawk i 12 chun le zan ah sakhan pakhat an lak colh. I sakhan an lakmi kha cu a location kha van chim awk ṭhat lo caah khan sakhan an lak i sakhan an sakhan an va lam an an laknak le sac ralhrang pawl an va namnak hna khan sac ralhrang hriamnam le thilri tam taktak an lak. The Chinland Information page zong ka tar cang. Mah sakhan lak lio i sac ralhrang ummi pawl kha a tlawm bik 70 an si i mah 70 chungah khan ralbawi tampi zawn a tel i sac ralhrang tampi an um. E cheukhat an tha hna i cheukhat an tlaih hna tiah thawngpang kan theih. E tutan Kalay le Kabaw karlak kahdohnak hi a fak taktak. Kan pasalṭha hna nih hmai an nawr ngaingai tu lio ah. Sac ralhrang thilri tam ngai le hriamnam tam ngai an lak cang timi kha thawngpang kan theih. Atutan operation a kalpimi Kalay le Gangaw karlak operation kalpi nain Chinland cozah ralkap le kai a ummi local ralkap cheukhat mipi ralkap hna an ṭangṭi. I an ṭangṭi hna i kahdohnak kam hnik karlak ah fak. I cunglei jet fighter le patrol drone ti pawl le missile rocket in sac ralhrang nih an ṭhuat hna i an kah hna. Tanglei kahdohnak cu tanglei kahdohnak in cun mipi ralkap le Chinland cozah ralkap nih an tei tuk hna. CNA hruainak in an kalpimi a si. CDF phu dang zong an i tel ngawt dih. Cun local PDF cheukhat le local ka ummi pawl nih an bawmh ve hna i hmunkhat ah operation an kalpi. Le an cak ngaingai i thawngpang ṭha ngaingai a kan phurh timi kha chim ka van duh i kanmah ralkap zong hliam a tuarmi le nunnak liam tete zong. an um hna. Nunnak liam tete an um ka ti tikah an tam lo kanmah lei cu. Sac ralhrang thi le hliam cu an tam timi kha thawngpang kan thei i a zat belte cu chim awk a ṭha lo. A zat belte cu kan thei lo timi kha chim ka van duh i CC operation tu a hlawhtling ngai. Mipi biatak tein nan kut nan sam rih hau i thlacam mi nih biatak tein thla nan cam rih hau timi zong kha van chim chih ka duh i Chinland cozah nih hriamnam an lakmi tampi mipi sinah an phuanzar cang. Thawngpang ṭha ngaingai a kan then timi kha tuzing ah Chinland cozah operation kong he pehtlai in tlawmpal chim ka van duh i an dirhmun cu hmai ah an fong ko. Pathian nih teinak pek cuahmah ko hna timi kha chim ka van duh chih. La a pahnihnak ah nizan online chawn le ngaimi Zalen media Zalen media nih a ṭialmi le a phuanmi CNF, CNA Chinland cozah nih bank an zuar hnik i an tlaih hna timi thawngpang a leng. Mah thawngpang kha thawngpang dik lo a si. CNA a hlan an rak um CNF ah a hlan CNA a hlan an rak um i an tuahsernak le an umtu ning a pek lo caah an phuanmi hna le an chuahmi hna an si. Percent a la cangmi an si. Mah hnu ah CNA an chuah hnu ah MDF lei ah an lut. Chin Brotherhood le AA an si. Tutan thil a zuarmi kha Chin Brotherhood le AA member an si i anmah chung minung an si. An khua cu Paite an si. Paite an si an ti ahcun nan theithiam ko lai. Israel media nih a ṭialmi le Lai media cheukhat nih copyright an tuah i online chuan langhtermi kha CNF, CNA an si lo i Brotherhood le AA minung an si timi kha chim ka van duh. Minung pathum an si, pa pahnih le nu pakhat an si. Chinland Chinland cozah member le Chinland cozah minung an si i CNF CNA an si timi kha thawngpang dik lo le bia dik lo a si timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi a si. CNF CNA minchiatnak kawl an duh kawl awk an thei ti lo mah pawl kha an ṭial. Nai zongah zu an dinter hna i Kawl media ngan taktak sinah CNF, CNA zu an ri i Matupi le Lailengpi pawl ah buainak an ser timi hna li in thawng an ra thanh. Atu ah CNF, CNA nih bank zuar na tim i an tlaih hna timi thawngpang leng ṭha thawngpang dik lo lungte a si. Mah Tidim in Tidim in Tidim Tidim peng in Tidim lei in ti ko seh. Saiha lei ah zuar ding ah an kalpi mi a si timi kha chim ka van duh. Cucaah CNF, CNA si loin Chin Brotherhood chung in bank zuar ai timi le bank zuar ding ah kalmi an tlaihmi hna a si. Chinland cozah member an si lo timi kha mipi sinah tuzan ah fianter ka van duhmi a si. Thawngpang cu zeitluk hmanh in mipi sinah lihchim hna selaw thanh hna selaw CB le AA member le CB le AA nih a si kho chung defense ka tuah peng lai. A ruang cu thawngpang dik lo si caah khan mipi nan fian a hau nan theih hau caah khan ṭha tein mipi sinah defense kan tuah i fianternak kan tuah tawnmi khi a si. Mah kong he pehtlai in a dik lo, a hman lo, CNF, CNA si ko timi nu mah cu YouTube ah comment in van ṭial law kan let hna lai. Cun the Chinland Information page zong tuzan live chungah fiang te ka chim ṭhan lai. E mah ṭialtu kha Zalei media si Falam si. A hlan Kale a um i atu ahcun Kale Kawlram chung um ti lo. A min ah Van Kio si. Mah Zalen media ngeitu kha ṭha tein kan theihmi si. CB supporter le A supporter a si timi zong kha fiang tein chimchih ka van duh i Kawl media ṭialmi Kawl, Kawl, Kawl ca in a ṭialmi si timi zong kha fianter chih ka van duh. A pathumnak ah Matupi area chung ummi Chinland cozah phu Chinland cozah member Chinland cozah ralkap phu thum phone in Matupi peng ah Matupi lei ah meeting tuah ding an kal. A kalmi hna cu Chin Brotherhood chung a simi Matupi CDF Brigade 1 nih lam an kham hna i kal an san hna lo. Mah kong he pehtlai in aa kam hning kal buainak cu a ṭha lo an ti i CC member cu an kir ṭhan. An kir ṭhan i phu thum i phone in CDF Matupi Brigade 3 Chinland cozah ralkap le Chinland cozah member tel chih in cathanh an chuah. Nan thil tuahmi kong he pehtlai in kan kam hning karlak ah thil a caan sual i thil a um i buainak pakhat a chuah i kahdohnak hna um sual ahcun nanmah CDF Matupi Brigade 1 nih ṭangvuan nan lak lai i maw nan phur lai tiah cathanh an chuah. E atu CDF CDF Matupi Chinland cozah ralkap le Brotherhood karlak zong ah hin buainak tete hi an van um pah lengmang ve cang. Atu MDF Mara nih buainak an suar, an siam. Brotherhood chungah buainak lawngte anmah an umnak ram poah buainak lawngte a chuak i a puai ngaingai. Kan dothlennak hi Chinram ah tu an hnahnok ngaingai cang. Cucaah CB lei zong nih thinlung kaupi innka ong ve ulaw nan Pu Salai Peter Thang nih bia chim bantukin Chinland cozah he ramdaihnak ser kan duh a ti. Nain remdaihnak ser kan duh an ti an ti nain an nau le pawl a tu le pawl nih a ralkap pawl nih buainak an ser peng i Chinland cozah an ngiar peng. Mah kong he pehtlai in mah tuk thil a can peng ahcun zeitluk in tonbiaruahnak um sehlaw remdaihnak va sernak hmanh sehlaw kam hnih karlak ah remdaihnak a chuak ko lai lo timi kha chim ka van duh. Lautu CDF le MDF Mara karlak zong ah kam hnih karlak buainak a dai lo, kahdohnak pehzulh a si timi zong ka tel chih ka duh i CB lei zong zei si poah ah Chinland cozah member a simi paoh cu nan ram ah luter nan duh lo, a phung si lo. Chinram hi nan ta si lo. Chinland cozah nih nan kalnak lam an kham bal hna lo. Nan Matupi lei in Falam lei kal nan duh ah duhtawk in nan kal. Cun Falam lei in Ri lei kal nan duh zong ah duhtawk in lam an on piak ko hna zeiti hmanh an ti hna lo. Asinain nanmah nih cun an kalnak paoh nan kham hna mi hi a ṭha lo. Kan dothlennak hi a thiangmi si lo tiin ka ruah. Cucaah CB lei zong CC ka ṭan caah si loin thil sining ka phuanmi si ko caah khan khua fa deuh khua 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 fak deuh in ruat u law nan dohmi hi Myo Hlan dakaw si Chinland cozah le Chinland cozah ralkap an si lo timi kha tawinak in vun fianter chih ka duh. A pathum a palinak ah ZRA le ZRA nih online chungah vawleipi thei in sakhan an lak bal lo caah an langhtermi Chinland cozah ralkap sakhan kan lak an timi kha Chinland cozah ralkap sakhan cu a si ko nain sakhan si loin duty cianak outpost i an hmanmi a si. Le kam hning karlak zeiruang dah kahdohnak chuah kahdohnak chuah kam hning karlak a chuak lo. ZRA nih drone nih an kah hna i ZRA zakhaleng nih Chinland cozah ralkap pariat an va fuh hna. Drone an thlak hna caah an himnak caah an zam ve i an i thup. An himnak caah an zam i an i thup ruangah khan an bek le an kheng pawl kha ZRA nih an lak i video an zaih. Le an ṭazai pawl kha video an zai i mipi sin an langhtermi kha si. CNA lei pakhat hmanh an thi lo i CDF lei pakhat hmanh an thi lo. Mah drone an thlakmi pawl kha Tidim lei thawngpang chia caah duty a ciami le cun mipi Tidim peng mipi caah lam a siammi le lam a remmi an si. Mah pawl kha an an ready lo karlak ah drone nih an va thlak hna an va nammi hna a si timi kha thawngthanh ka van duh hna i ZRA nih sakhan ah kan lak an timi kha Chinland cozah ca biapi mi si maw tiah ca biapi le a biapi mi si lo. Rawn cu lam pawng i duty outpost duty cianak ding caah outpost duty cia ding caah an chiami le duty pawl umnak sakhan fate khi a si timi khi timi kha tuzing ah mipi sinah fianter ka van duh. Panganak ah Kale Kale lei hin thawngpang chia ngai. Kale chaklei Kabanni pawng cu sac ralhrang nih nazi pasarih le minute panga in bom an wave 12 in bom an thlak i pasarih le minute 40 karlak chung an thlak. Mah chungah bom vui bom 40 bak an thlak i thi le hliam kong ah thawngpang fiang mah kong kha kan thei lo. Thil le hliam kong thawngpang kan thei lo. Kale lei Zack fighter nih biatak te a ṭhuat hna i wave ṭhuat nih biatak te a ṭhuat lio hna a si timi kha chim ka van duh i cu lawng si loin Tamu Myo Mintha Monastery hmunpi zong drone in voi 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 kua bom an thlak. Asinain ka zawn i ralkap um le mipi kha an rak an rak kal dih cang, rak zam dih cang caah thi le hliam pakhat hmanh um lo timi thawngpang kan theih. Kale lei Chinram zong thlacam bawm hna usih law Laitlang lei zong thlacam bawm hna usih. Lawlaw si Laitlang lei cu operation thawk a si lo i a fak lo. Thlanglei tu khi operation an thawk cang caah a fak timi kha tuzing ah update kan pek khomi hna siseh law tuzing kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law tuchun ah cangmi tu zanglei update pek kho kan zuam ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel subscribe tuah lomi na si ahcun subscribe tuah zong na kan bawmh ve lai tiah ka bia ka donghter. God bless you all.